Borlangpher Western Range Forest pen Van Mahotsav arni pachetongdunsi thengpi aklim ke-esai kedengpon pado. Patumi niphai Jakhong po pho arni Lumbajong constituency keparlo Borlangpher ahavar kilometer 24 Tisso arong adung forest land along Borlangpher Western Forest atum patirpiponsi patumi Van Mahotsav katalonpon asai dengpon. Van Mahotsav katalon along Borlangpher Western Forest Ranger Mister Probin Rongpi japon linsi alangli staff kedo-an cherap chetodunsi thengpi aklim ke-esai dengpon. Thengpi aklim ke-esai along rong amekar mate cheroktok arat atum sitame cherap chetodun. Lasonsi Ramsing Enghi, Longsing Tisso atum ta cherap chetodunsi Van Mahotsav katalonpon mate thengpi aklim ke-e haihui along ardi pidun. Diphu pen Ram Teron, TK News. Singhason constituency keparlo Tikoklangso ahavar arat atum pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan lo serak nangji pusi kachesongpon pusi APHLC klembang Sahil Phangcho pen birta nangpale. Song throksi atum chingrumpet pen free medical check-up kipipon. Kedamtang penang an arje keding pen prekjam prekjam ahavar along lang kethe pen kanglum penang an dolo. Ladet pen non puthot lang kanglumle ahut sitame kedo kethak aphan angnim anghui kelong pen ajok kesung kepho atum dolo. Laso ajok KSA Dongkamukam aro lapen KACC, KAIF, Hamren Charity NGO, PHE Department, Medical Department atum pen akejoi pen keso kelang pen dawai haihui keronpon pusi Jona Sing Rongphar pen birta nangpalo. Ke lalo kedamtang la penan lang kanglum hempi hemso pen monit adontin kepho abangphu abangphi atum aphan isi okpran ke kenangsot pu matha pensi nelitum la pini labangso isi medical camp pen chingki thanlo, lapen la PHE atum pen chingvai chingki thanlo, lasi la kamen thu kamen u jongsi dolo pangte monit okpran ke heno dakji matha pensi nelitum la pini free medical camp keso kelang pen chenglok la kamen thu kamen ui. Laso kapame detji aphan lapen kapame senji aphansi pini labangso asai dengpon. Song ko-ansi nangtum pini kachingrumpon? Nelitum pini ladak chingrumpon ke nelitum Chamber of Commerce dolo lapen Karbi Anglong Legal Forum dolo lapen KSA Dongkamukam Head Branch dolo lapen ladak NGO charity dolo lapen la Nitang Kire atum ta dolo lapen la department hoi same cherapdunlo. Accha, kevangji lang sitame nangtum lapuson asai dengponji aphan ta kemang dolang ma? Nelitum non son kesung dobom lang mate mo prang si lason kachiksak rat atum kesung keboi dolang pote nelitum rat along an ke cherapdunji, kapachunbunji mate cherap itu di man nelitum la labangso pini asong do-an tame nelitum arjapdun thipji lapen penap pusitame nelitum Bithung angkang along sitame pini asonthot hadak ta penap rat aphan keso kingde pen okpran kapame aphan penap tame nelitum chesikpon do. Bang ko-an bangphu aphan si nelitum pini selangpon longlo? Pini thekdam longlo mo adap ako abangke bang throkkep throkkep lason dolo pusitame non ko-an arni letang labang langdam delang sitame pini arnisi abangke ko-an mo aning samansi labangke langthan thekji. Komat atum ponlong? Itum nangchetong pen asong pen lake la Dongkamukam Youth Aid pensi itum. Accha. Nanglitum dak nangchetong pen kopi kacherapdunlo nanglitum? Kopi asonsi kacherapdun iklo? Nelitum kacherap ke dak kejun alang hai. Sapso torachet mat paledunlo. Nanglitum asong pen sitame lapuson kacherapdunji aphan kemang dolang ma non aphrang arni nelitum kanam ke sitame? Karjulong te mahok tame nelitum cherapdun aphan ke chesik dingsi dolo kaiketa. Mane khobor nangpale lote. Pi asong pensi nangli dak nangchetongdun iklo, aphrangsi than ikji ma? Oh, neli ke Karbi Anglong Legal Forum hamphang pensi pini dak nangcherap chetongdun. Pen la lang kanglum pen kesung kepho arat atum aphan kedamtang arni angbong nanglitum kopi kosonsi kethekpon iklong la raji? Oh, lang kethe pen ajok nelitum si thekpon longlo methang dak Karbi Anglong la Rongkhang constituency lapen Bithung Rengthama constituency lapen dolang aho Arnam Teplong dolang hadak abangke la Dongkamukam youth atum pale longlo, nelitum abangke pale longlelang. Sitame penang akesung si nelitum chethekpon longlo methang arat atum. Kedamtang lang kanglum pen kesung kepho arat atum la Rongkhang ahavar det lapu kali prekjam ahavar along sitame do. Lasi lapuson along, la prekjam ahavar along sitame nangtum medical camp kedengdamji aphan lapuson akemangpon dolang ma? Dolang. Penap ke puthot Bithung Rengthama constituency, Ding Hoi LP School alongsi nelitum free medical camp padoponpo. Laso aphi nelitum hamphang kedo kaprek kaprek atum pen ta chingvai pen puthot Arnam Teplong along sitame la free medical camp abang padoponji aphansi nelitum chingki chethanbom. Accha, nanglitum la kadokave asong chelangpet pen sitame nangtum Arnam Teplong ahavar ke kahumri damdam iklo ma? Nelitum abang letong thekthelang, sitame nelitum Dongkamukam youths atum abang palelo, lapen alangtum relief la kecho ason son kadure ahut tame alangtum pi pajirdam longlo. Kesong masi dak kachetongdun-iklo than-ikji ma? Le KSA along pensi chetongdunlo. Labangso asai kedengpon along nanglitum ni ko-an aphi si labangso apot dak kemangpon padoponlo? Nelitum la lang kanglum kecheng ahut penlo. Lang kanglum karjulong pen nelitum dak asang punon, alang punon, ahan punon nelitum rapdunlo. Anke rong asor aphan nelitum lamchak ateng pen non pini free medical camp nangbi pulo nelitum pini arni. Abangke nelitum vanglo, nelitum free medical camp abangke kachechak atengsi nelitum rong asor aphan raplonglo. Keso kelanglong aputhak nangli ahin pen kopi puji? Keso kelanglong abangke nelitum dak doctor mesen mesen doctor si chevanlo. Alangtum ma staff isi isi chevang vanglaplo, lasi nelitum abangke mesen pen alangtum aphan check up pen alangtum aphan dak pen pothaidun longlo. Nelitum aphan neli ahin pen kardom pajirlo. Nelitum ke Hamren pen si vang. Nelitum NGO amen ke charity pu. Asa nanglitum pen lapuson dak kacherapdun long aputhak nangli than-ikji ma? Son isi flood victims atum aphan nelitum kerapdun long isi kopai asonlo. Dak penang organization atum chetongsi isi initiative denglo. Ke lang kethe adim along sitame keso lahai sitame dokok ta thek. Lasi lahai atum aphan kapajokji aphansi nelitum dak free medical camp pini organize lo. Nanglitum NGO pen kedamtang lapuson keduk kesung kepho atum arat atum aphan nanglitum pine kacherapdun long dolo ma? Nelitum non mat ke avelang. Bonsitame non kevangji arni sitame nelitum onan kecherapdunji aphansi bor-ipo. Lapen penap sitame dak laso Bithung along tame isi camp dolang, hadak sitame nelitum cherapdunji.